dihamunak kaburu nami tulang rap dohok na tulang muna sa bagas dori tu hatai nunga tau durhon nak kining dilas dohok tadi partikyanon asa anggia marhite ape orang nama tadi hita saluhutna sangap do tua parjolo hita membuat tua nulota di partikyanon lumawi dia memang boru nami na boru nami boru bere nami saluhutna anon amang boru pas atau naik partikya Tuhan muate lo sama mahami hula muna parjolo membuat tua nulota di partikyanon ope dihamuna permusik nami ala nunga macalo pasu-pasu pardonga saripion anak nami rap dohut paruman nami sebagas jono itu hatta berhitin apa sonai mersadani roha kami pinopar nepu nami tuan di bangar narak dohut dong amar badan nami si manulang sinabila rap dohut si boya buru bere nami rap dohut buru si abulunan nami neng golap parhusik dohut batuara membuat tuan ulo nami di partikyanon ada orang sauduti kami parmusik nami alu damang jo tu sahala niak karaja sahala niak kaupu anggia marhiteoni marsahala ulota di bagasan partikyanon alu damang parmusik nami mau lihat apa dia hopar musik nami alu damang ma tu sahalannya ka amat taraja doh inatta soribana doh juara natorop anggia marhiteoni tujuan nyarion di masyarakat amat tadi bata akka anak doh boru torop tu akka arina mangi mau lihat apa musik nami par sahat damang ma tu hasahatan nih mau lihat apa musik nami hatani si jolo-jolo tubuh nama dok asa siajur mula-mula nanti siajur mula topa mula nih halak tubuh mula nih yol mamar roha mula nih akan nauli mula nih akan asang giat di mula nih ulat nama di partikyanon marmula gabi marmula horas beda mah godang mula-mula ate par musik nami ala neng bang lihat mahabi di penghuni lawan namin alai dia nona dong di pangalakon nami asala dilihat-lihat nanek patupon nami asa jumulo hai marsobato mataraja tinata suribada dohut tu situan na torok na lihat na lolo bedama godang sopa-sopai lihat par musik nami ala neng mangalia mahami di pengguna laman nami ona sanggia asirohanya mata debata tujulan narion tabanyak kapasu-pasu nok kucalo hami sana mata debata asal lihat nang panggabian lihat nang parhorasan jala dihita saluh nak kana wardongat tubuh ta lihat tumah dusrohatate tulu hali tabain mau lihat an lepas atau nabi tuh kamang buru nami ate gawe jala horas par musik nami parhorasan tami do uning onang kami marhite godang liati
Maulia tema di hambu parmusik nami nungat sikop dioleh hamuna pangiduan nami alayo pe parmusik nami asat karo sikop pangiduan nami marhite ulos sadarion tabahon nama taribata pasu-pasu tuhami alani parmusik nami namar saka pami dineneng marmeme tu anak rap dohot parumain nami dopak marmeme anak dopak marmeme boru asang dia marhite honi tu akka arina mangihut di meme honak kamat taribata dalam ni pasu-pasu lasuhut di paroro doho adat ulau tanah masa di partikenon padu muda mangan tu godang sapara maroroti las padu muda mang badi sisa luhutna sesuai doho akatik kipangiduan nami pengantin ujulu mahamu duelak ate di songoni mari hitakkan namar donga tu pino paruputa tua di bangarna song senang donga mar badan nami ate sisa da meme mahita tu anak rap doho parometa mulu tau buru nami mang buru nami anot tempas aton nami partikia ope bapak ala neng mar meme mahita tu anak radok parometa songon pertubuhan nima na patuk di jolo na patuk di pudi damang manon anggo nagabi di jolo ate di napas satu meme nauli meme nadenggan tu anak radok parometa parmusik nami ala nek pas satu meme mahami las padu damang marisi godang mar meme sapara marorot las disima godang bane saluhutna padu damang ma disipitu sadai pamba godang nahopar si jadi songoni mah di dua pengantin ate berek kamu tuh son songoni penarpa terpatu panihami
akka papam, bapak udam, bapak tuam, inang udam, inak tuam. Sok senang dihamate parumen, tuksongoni pe tarbani hamak kasima tuam dalan nami marmeme, tuhamuna yanak kon nami, tangyang ima pasahaton nami, asang giat amat tadi batama, napasahaton nak kami menauli, memenadengkat tuhamuna, asa dapot dihamatan nama tuan nama dok, asa lomak silid juang lomak sobinabuan. Tu dia bihamuna dua anak nami radok paruman nami mangalakka asima rohani matta di bata disima hamuna dapotan akka parsaulian emma tutu jadi buat kita namar dongat tubuh tapasahak matawang beruta teh gak bicara horas jadi soni mah di hamuna amang boru nami na boru nami boru dohot hela sang senang dibere bebere nami saluhna lumo bima di boru ni dongas sabadan nami si manulang sinabela si boya rap dohot boru si habulunan nami nenggola parhusip rap dohut nenggola batuara partikir amang boru alang asik kau siak kami hula-hula muna hupasahat kami tuh muna akka amang boru nami nang dihamuna saluhuna di udah nami dirita do di udur muna las roha nami saluhuna kaburu muna soni mah nang diamang nang di pengantin ade sayang giat matutunang julanon gaberu matang kana ringgan di lain nami nang bau nami jadi pas-pas tua ma di bagasan ulot te bagasan darion saat na mangujungi di sosoni manang dihamu lola nami mulak kaning atira nami apar julip kahamu tuan di gudang ta sada tuan di gudang may ta tira nami tem di sosoni manang dihita di somma gudang tortorta la isima sobat ta te yang pa parbusi nami ana ning rona may madapot kula nami bay damang ma gudang deti la isima gudang sobana jaga jolo mah jaga jolo
gabi tung dalos taduan. Ari murut tong amar bulula kita namar bulula buru gabi ala totong data marsi tololoan. Sok-sok ni manang pengantin ate. Baligi persama na tubuan di buluduri. Saya tubuh Maria muat nasia. Sok-sok ni nang boru nama lomosari. Ketika pujur main na tubuh topin tapian. Manang tu dia pita mangalaka totong ma dabota persuliran. Si boti ma raja nami. Tatay ma ora jay. Rohamu manoba-noba hami hula-hula muna. Lumobima. Di tulang naposo muna rak dohot na tulang muna nang macalo pasu-pasu pardongas saripyo di partikyan. Huhut dak kamang boru. Rap dohot akan boru nami saluhut. Di pasahat tamu na ringgit situ suara. Naga besongon pas itu tong di hami hula-hula muna. Naga besongon mare-mare tangan nami. Sian hami hula-hula muna tong daktar balos sami yang golan di papahena. Tangi yang dona boy wasaton nami tu amat tadi bata asang giat. Di hamak kamang boru nami. Na boru nami saluhutna. Asa dabuk madiang mata nama tua nama dok. Asa winangan di sioping maminokak ni tarabunga. Mati tu sanggar maporik mati tu lubang masa tua. Sinur mana pinahamuna. Gabi manang nene ulah muna. Horas samunang di bardalanan. Suang soinang ditinggal di huta. Dak danak kena di jolo muna. Di pasu-pasu mata di batame tong ibu-ibu rumah godang. Songon ulusok pura-pura. Hamuna na torasna. Di ramot ya mata di batama hamu. Penggeng sahatuna saur matua. Di saluhun na pampanan muna kamang boru. Si anak ka pampanan namin naktar balosok kami. Mulobe. Tung rope ha memang boru. Na boru pasahaton. Songos sabi-sabi namin tuha muna. Ang giyak marhiteho ni pasahaton niya matari bata. Sampai nak kanauli. Sampai nak kanaringgan. Sampai ni sangap. Lumobi batua. Lumobi manak pasamutan. Dihamuna kamang boru namin. Nang na boru namin saluhun na. Jalo mahaw mahami. Haroron ni hami hula-hula muna saluhun na. Parmusik namin. Asa borat kami di nama nabi-nabi ak kabar gelengon nami amang boru nami na boru nami saluna. Paborat kami dohok godang sape-sape.
kamu nama partisi. Termai kamu. Termai mana kamu? Baik mana mang? Buri-buri.
nasa munayate. Martaba-taba majalom muna pasu-pasu siya na mata di bata. Asa dabo madihamunak ka mamang buru nami sa luhut na. Songon hatani nama tua ma nama dok. Asa lomak sili juang lomak sobinabuan. Tu dia bihamak kamang buru nami. Na buru nami. Iboto nami dohot hela nami sa luhut na mga lakka. Di pasu-pasu mata di bata mahamu. Di simahamu na dapotan akka dalan ni parsaulian. Matutuk buamang buru rak. Do sumaruh hatta tau zungi mate. Sok saya manita namar dongat tubuh do sumaruh hatta. Ulu jahamu na mekkeli daripada manoptor. Ido pas deh. Aja dia pepar musik nami. Gabi mang gabi. Di saluhut pangidon nami. Di godang nami di partikel nama buat tuan ni godang dohut tuan ni ulau kami nungasikop di baiko par musik nami. Anggiak marhite honi songon hata nama tuan nama dok sahat solu tino gutubot dan di 300 toho di rodang ni bulan. Sahat anak dohut parumen nami majalo pasu-pasu pardongas saripet. Sahat kami buat tuan ni ulon nami tuan ni godang nami di partikel non. Anggia salu nami sahat tu panggabean sahat tu parhorasan tong mahami di pasu-pasu Tuhan par musik nami hatai nama tua nama dok asa binua men na panuhatan ban inganan ni muel tio panuhatan san hautoras bedamang ma godak kesehatan bado mutu si tio asa rak madok kami tolu hali hora. Ala itu hamu boru nami nang itor morot tamu ate sang manamu hula-hula tada akka boru nami sok soy nang hela nami aja dani hula-hula nami lumobi madi hamu raja ni hula-hula nami hula-hula dan abangan raja guguk raja nami raja ni hula-hula siswa do nama asa di tongan ni hutan namion dala dinarope hami tu tongan ni hutamu na takas di hubuah kami molo hamu hula-hula nami raja guguk hula-hula dan abangan sangap dohamu di hami parken lengo muna marga bajaitan alai nama asa di tongan di hutan nami raja nami saya madua tulang nami do parjolu hujo hami hatani nama dua madok asa di jolu na partogi di puri pargonggom molo pegai pargonggom pamu raja nami raja ni hula-hula sangap dohamu hula-hula nami sido putih hami gabe jala horas aja di hita beha suhuton di hamu na saluhutna horong ni tulang dohot hula-hula nami na parjolo tulang nami si tijak rap dohot tulang bau nami rumah pea namang ihong muse ngahugora nakipe ngahugora pasaribu ngahugora nakisude permusik nami Gabi mang ala na Roma horong ni tulang nami hula-hula nami pona tulang pona nyari nami sahat tu hula-hula persiap di hami sahat tu hula-hula anak macai di hami badamang ma panomo-nomon nai kita namar dongat tubut terjujur mai tamar dari satu buru
raja ni hula-hula nami bona tulang satu bona nyari nami dilas ni roha nami di partikyanon dinang macalo pasu-pasu pardongas saripion bere munaon pahoppu munaon rap dohut boru munaon dohut pahoppu muna boruon tama dosian hami pargeleng muna marga pajeran ro raja nami dinalama noba-noba hamu tulang nami hula-hula nami saluhna tuksongo dia benok karoro nami raja nami dinalama noba-noba hamu las maro hamu imajo pangiduan nami raja ni hula-hula raja ni tulang nami saluhna Mau late dia mau kamanggor nami terlumuma di tasaluk na horong dia kahula-hula matakas na kita tangi raja ni atani raja ni pamurota dinengro na sina marsop patu ita wah nang sita ulakot tarakan-akan ulina dengan tete tajalo mete balagi ta ula-ula terus marata dari soni mangboro bersocak kami ke ula-ula ngado suruh nami mulak kalau ni dengan ni calon nami do alamang na wabe ramang goro ala hamil lo narutu bukan dalam mau munon jolo jalo hamil ra cukup gabe ido raja nami Kamu baru biasa oh lo hamu dulu memulai raja nami menguliakan ulina dari amang nama lo nami di bagasan ai pasot do kami tolos tu alaman ni pamurun nami di Bestikton asa mulai kami akabat keton nami hatani nama tu madoko sigajur mula-mula na jajur mula topa mulani anak tu mulani jol mana marroha kami nang mangulaun adat di pogun alaman yang mangpurun nami on beda mang masalo godang mula-mula jadi penganggor alang o talahan godang mula-mula bahasa time atau makamanggor nami gabe raja ni tulang adiri sok soni madi hitate hak kana mardonga tubulu mobi madi suhu bolon ala nungga dimulai hula-hula tatok kerat kana ulina dengan marhite godang mula-mula asabor hatita dinalaman opa-opa hula-hula tatulak ta saluhutna rohok diakka bona tulang bona nyari songot pakata otai asari riwa hitate ope parmusik nami ala nang borhak mahami dinalaman opa-opa tulang nami bona tulang nami bona nyari nami satu hula-hula nami saluhutna ala ni parmusik nami paborhak mahami dohot godang nahopar tusi
jadi songoni mak. Kita jalukna. Terlumui ma dia muna amang boru nami. Akamang boru tadi dan nok kisaka ketemu dan neng rohamu marsopatu kami. Mula mang boru bolo bakilo kami dolas ni rohamu di basa tikon. Dakola marsopa be rohamu tu kami. Atari dan songoni nama Tuhan di hutur daka kadek de ibeng-ibeng. Rohamu marsopa. Ris tangan nami marisi hebeng. Alania kamang boru tayang nami untuk tua matari basa tokan nama itu non. Gawe mana ni ulamuna. Sirun maka papana muna. Asa warong palano muna. Terluwi itu kami akka hula-hula. Matutur aja nami. Nama song natan nama tua. Asa bang leang matong songkom ma itu atas ni siapalo. Horos mamura jani pomur nami nama ngalian. Kuibas nama kami nama calo. Matutur tulang. Asa tapula si baganting ma di atas nama tingtingan. Horas satu kamu nama marangi. Molo bere kami amu totong marsi pairing. Matutur aja nami. Solo masa tino itu bortian. Nunga sa di bastiku kamu romar sepatu kami. Leleng maita mangolu, salut na maita tubang kabian. Matutur. Ada orang tetapi tahu saya godata, bahasa atas terlalu kita ula-ula. Saya mata tai tapi ula-ula, torita jalo mah godang marmeme ate. Dos marwa. Dari soni mah kamang boru. Gabe tulang. Dinang ronak kamu masopa tu ami ula-ula muna. Kami be neng Roma. Mamohol hamu akara jadi pemurun nami. Alai di nama molol, las di soma kami marmeme. Berenami, dok boru nami. Gali mau lihat tulang. Asa di nama tua. Asa silop paga, cara silop pagarong pada silop pabuli. Mordung cara benok kamu humemi hami. Sudi hamu dapat anu. Gabe tulang. Atau Gabe kamu mau jalan lihat. kami tortor nami te amang boru. Gabe tulang. Amang nama lo nami. Asa polo-polo kami. Raja ni peburon namon. Las disok kami marme. Paida mama godang sapur marmeme.
di berubah manatin orang di berubah gabian. Orang matuk kami hula-hula muna nama ngalian hipas mamu bor nami nama jalan. Matu Bor raja. nami tu amuna jaluk na kamang bor nami. Mula te raja ni tulang raja ni bona tulang nami bona nyari nami satu hula-hula nami. Lumabi man. Amang nama lo nami. Ano nga si purtor nami di basa tikyon. Atani nama tu amat dokot. Tahu baru panawan ni bulan tio dolo di parapat doa panatapan. Amin nung asay manotor. Bedamang si tio. Tas pada budak mau ngatu goda kasatan. Pai namang nama lo. Jadi sa tayo man yung katulang nami ati sa luhut na doa ka hula-hula nami. Kami, raja ni hula-hula nami. Hula-hula na niyabangan di barangay sa partikyanon. Hula-hulay raja gugug. Alalong nga mga rade hami raja nami majakok karoro muna. Partikyanon, hupasa tayo matuha muna lasang muna masaluhut na manggorahon akka. Tulang doho akka hula-hula na niotang muna raja nami. Tuto parboru margarito nang saluhut na. Dohot boru bere-bere nami. Boru nami. Sesuai dohot gorani raja ni Isok amang boru kawak marga ka na bajaitan. Alang ada potiki sa tabay Mano-mano mo haroro ni hula-hula. Terluba mi madi dong tubuh nami. Ipaparan de pitu garito nang nahujupa ko kami di perbatasanon. Saluhut na mamu dong tubuh nami. Boru bere dohot bebere. Asarap udur hitam ada potor raja ni amang boruta. Marga bajaitan. Soni maswara nami siat dong tubuh muna. Bona hasuto parboru na rosa sidikalang. Terluba mi madi hamu raja ni hula-hula nami situ morang. Tulang nami sinaga, tulang nami sinaga. Terluba mi matulang na robot nami si tanggang. Bona nari nami gultom. Saluhut nama hula-hula pangolian. Sinaga situ morang. Siringo situ morang. Saluhut namamu raja ni tutur nami. Asal tabay persiapata. Mah neng Roma hula-hula nami hula-hula na niyabangan raja gugug. Badamang mah godang panomo-nomon na. Buru nami tomo-tomo amo hula-hula ta.
dak karuhiado pe di bereng bapai doa kay nong ngami songo dia do pangeol humulo manotor ima hatani parumen namion ala ni raja ni hula sian hami parkelengom muna para bagabat jaitan tuk songo dia pe rodo hami manopa hamu raja ni hula nami tulang nami saluhna ima tububo nami raja nami Unggabe maku ni na horas di raja ni emang boro nami bolo hami dang pala majua hori doi hot ni doton hata do singoton gabe tulang Dari rong salpu di naroha mar pudu saut jala di hatau kami ko soba mudo hami terlumba mi madi hamu akar raja ni hula nami terlumba mi hula nami situ morang tulang nami sinaga bona tulang nami sinaga bona ne ari kultum saluh nama hula pengolian nang dong sautan nami raja huta pemerintah setempat sesuai do suara ni raja nemang boruta ikorono nasi de mana pahita pos roha nami mangido sama pamisia bona hajuton parboru margarito nang toa hula nami tutur nami saluna tajalo mate raja nami gabe horas jadi songoni raja nemang boru bolo hami dong atung las roha nami hujalo hami mai molate maharaja ni hula alai asa songon adat na pinuk kana putta si jolo tubuh tohodo raja nami hami perkelengom muna do dinaneng romar soba tu hamuna alai ala hamudo raja ni hula na hotak kami hula nanya bangan tamado mulai hamu raja nami asa barani hami perkelengom muna marga bajetan roma nopa hamu hula nami raja guguk raga notang muna saluhu unggabe majalah horas molate madi hamu raja nemang boru nami asa marmula tutu di hararo nami mada petok kamu terlumawi madi hamu raja nemang boru nami asa marmula gabe matong di hamu marmula dia dalan yang kahoras atau ngamang batara guru nama lo gabi pertaganing nama ro mar nungunung persarune nama lo mare dede asa siajur na mula siajur mula topa asa mula ni jol matubu mula ni jol mamar hata asa do matutu siak kami akarugi suk manang kalaba asa angkia to namang ulaw mula ni tuo namang mula ni gabe bay mamang godang mula las baru mutu godang soba las di soma godang liat nami dapat to namang gabe maharaja ni hula raja ni tulak godang sitio godang kasahatan las ima las sikopna pasah tame matuhamu ala raja nung nemang nga di boru mulai hamu raja nami hami piparkeleng muna marga bajetan nung atong barani be hami romar sopa tu hamu ala raja nami tuksongo dia pe haroro nami lawan opo gabe mang boru gabe molo pe holal jari 10 pa 10 sada sima tutung haroro nami lawan opo hamu lae maro hamu nama calo hami parkeleng muna marga bajetan ope di hita hasuhuton tatur maberisa asabor hati tadi dalam manoba hula-hulata rabdoh akatulakta saluhna parmusik nami ala neng borhak nami manoba hula-hula nami rabdoh nanyotang ni hula-hula nami saluhna duk tulang nami pamorhat nami dohot godang nahopar tusin
Lat. Dihita salu na mula temanang dituhata. Terlumobi ma dihamur raja ni mang boru nami marga pajita salu. Ngatung lasrohan ame kamang boru. Marlup ulup nang tot dinami. Hubere kami di haroromuna roho mata potok kami. Ale amang boru adong dosoti gabus muna mata potok kami. Idoko kamu nak kaning dak sudak pudung na sosak kok balia. Tak sudak uhumu mata potok kami nak pabenamu na sosa dia. Amang boru dapat song nidok ni nama tua diham. Dihudurin na dakat kamar dek kan ebeng-ebeng. Di narohamu mata potok kami. Las masih isu kami. Pasahato sobamu huk mardongak kepeng. Bita-bita nami matong tomata na martua de batang. Iya nako kamu tu dolo dapota papagana loma. Tua tamu toruan. Dapota mbol na tio tu pahon yo puta na martua. Asa tu sanggar maporit tu lubang masa tua. Sinur mana pinahamuna. Gabe matong na niula muna. Dihamuna salu na karajan emang bor nami. Tarlumobi ma dihela nami doho di boru nami. Atong dohono nami songon silupan ni nama tua. Na pinasaha muna sobani humuna tu hami akamang boru. Asa mapene de matong amat taparhalado. Uhut pa pengupelean. Asa horas ato kami raja ni. Hula-hula muna saluna na majala sobani humuna. Marlipagada di hamoka. Raja ni emang boru nami na mga Raja ni emang boru. Gabe tulang. Dilas ni roha nami di narohamu pasato sobamun. Hami betuturo ng Roma hami. Mamohol. Marmeme. Hela nami dohot boru nami. Gabe. Ale amang boru. Bolotung pehupa jolo hami. Hela nami dohot boru nami. Las mangihu do amang boru nami. Ale amang boru potro hamuna di hamaka na marhamarangi. Bolotung pemarhite ulos. Do sape-sape. Rohami mata potok kamu nong na marhamarangi. Dalan nami manabinay hamu. Asang kiat. Bita-bita nami tomatari batara madi hamu songon nirok ni nama tua. Di hamu karajan emang boru nami na marhamarangi do na mardongat tubuh. Asa adur halu katong togu-togu nilup. Adur hati tong ihok ni doton. Nang mato kamu sorma tua ba togu-togu pahop karajan emang boru nami. Sahat tu namar nini. Sahat tu namar nini. Jadi nasongan nida di hamu na hula-hula nami situ morang. Tulang nami sinaga bona tulang nami sinaga. Bona nari nami gultom salu namamu. Raja ni tutur nami do dong sautan nami. Raja nami. Idok roha. Sisa dapat bayi nama hita lamar meme. Terlumbobi ma hela nami do boru nami. Tersoni ma raja nami. Ale raja nami bolo tumpe pajolo hami. Akar raja ni parakelang muna hami bona su margani torang. Bolo tumpe di pudi raja idang nama orang sangat ni rajai. Pargongkom do hamu di hami. Soni mahata nami. Maulate. Jadi pajolo ma naporo. Ido. Di jolo mah mang baru nama tua. Oh, pajolo pa. Oh. Jadilah soni do di hamu parmusin nami. Asabor hatami la pasahatul la mamohol hela nami do boru nami. Las di soma hami pasahatul meme nami las di soma hami. Pasahatul sami-sami tu raja ni amang baru nami. Bayi namang godang sapur meme. Ay,
Tumi soboi beau marhonda mardilo marjam tangan tar songo donga kira marseda marbelia alai sude nagele kira dan jadi hahurangan anak koki lupa sudah oke peki nang sotar hutan au beang kadongan darah bola bersakarisi alai anak kokina dan jadi hati galan sia dong ama berangai ugo gope masari arian nang bodan lau pasikola oke lagi naik kong pasikola saat tiba-tiba na si kapina tolak gogoki marhoi hoi beau inangda tu dolong tu torua asal masal kele kira sesatu tujuan anak koki nuna umar gadia Rabadia rabang bunada ito rio rio rabang na poso margadia marga bunada ito uso uso naso uboto ala tipang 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 bolo labaya ala rudeng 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 epo ala tipang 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 bolo labaya ala rudeng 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 epo yang gorang panamida ito para saran niang paroba ayang go marigana mida ito itadatar bawo abo ala tipang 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 bola labaya ala rudeng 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 apa ala tipang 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 bola labaya ala rudeng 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 apa dukalau lo begitu nada tu bari badita masih doli nahu percintai ai tu masai keja no sude nahata mangorai mangorai masih doli na sudah perabi so bu maroham dukalau lo begitu nada tu bari badita masih doli nahu percintai ai tu masai keja do sude nahata mangorai mangorai masih doli na sudah telami so bu maroham alai dagi nang
Aso siala ulu idopar bueni pala Itoru na sotar dum dum dibonai siala ngara Ade ade na gutura digape malhasonaya Utao pangasobangan asal matulus angan Bali ser basalendang Bali ser basalendang beng beng Bali ser basalendang Bali ser basalendang beng beng Di sari dabe hiya ujala ito si moriba da pare che solo Hoda ulogo sidik bayron nabe dongan nopogo si negado irong aku gawe Bali ser masalendang Bali ser masalendang beng beng Bali ser masalendang Bali ser masalendang beng beng Aso siala ulu idopar bueni palang hores Songoni mak Allah supulihani ulon nami doho raja nemang boro nami. Adong doha tani nama tua nama do asa ona donggo simanido. Tiga doang go di panahatan. Baik damang studio las pado butuh hasahata.